dwi'n meddwl fe gewn ni ganlyniad yn go gloi fan hyn ynghylch y Defaid yn nosbarth yr Ŵyn Maesyfed. Geraint, mae'r benod i'r rhan nhw'n rwy fath o drefn. Dwi'n meddwl falle bod e'n go hapus ar drefn. Ti'n hapus? Yndi, na, dwi'n meddwl bod ei reit hapus o fanna. Ti'n gallu gweld ar ei wyneb o, mae o wedi bod yn paldaruo yn go arw fanna lle maen nhw'n mynd i fynd, ond mae gen fo drefn yna, ond eto mae'n cerdded lawr rwan, dwi'n ddiddorol gweld lle mae'n mynd i... Mae dal yn pendroni yn dwi e? Yndi, na, mae'n ddosbarth cry ma'n does, a wedyn, ie, dydyw job o ddim yn hawdd yma yma. Dwi'n meddwl, ie, na ti. O, mae'na symud mawr fan hyn nawr. Yndi, mae o'n hoffi hynny a dod â nhw ar ei fyny. Bydd hwnna'r 5 par fe, yn mynd i'r safle, yr ail safle. Na newid mawr mynd i'r dola, cadw pawb o'r flaenau trad fe cyntaf y bore? Yn dod i am, yna bar arall yn dod i fyny hefyd yn does. Wel, am newid mynd i'r dola fan hyn. War y teg, mae'n rhywun twyllo ni, achos o'n i'n meddwl bod y penderfyniad gyda ni fyna. O, yn doedd, a diolch dal ddim wedi gwneud i feddwl fyny chwaith. Mae o'n dal yn sbiad yn fama'n go fanwl yn dydi. Ydy. Wel, ar hyn o bryd, ni'n gallu gweld mae Stevens, Erin a Martin Stevens sydd yn y safle cyntaf o hafan bach Garth Bryniau. Ond fel hyn mae am fod, pwy a wyr? Ie, mae'n anodd gweld wan. Mae gen fo safle cyntaf ail a trydydd go gryf ar hyn o bryd. Ond ydy o'n mynd i ffindio rhywbeth arall efo nhw sy'n mynd i dynnu lygad eto. Na ti, mae o'n newid nhw rownd eto. Mawr. Nawr te, am ragor o newid. Mae'n dod nôl lawr i'r gwylod mae eto, yn dydi? Ydy. Ond mae'n dangos bod e'n rhoi salw teg i bob un par sydd yn y cylch, yn dweud? Yndi, mae'n neis gweld bod o'n gwneud hynny, achos ella wedi'n methu rhywbeth ar i'w rownd gyntaf yn pwysio pawb i lle mae'n meddwl maen nhw fod. Ond, fel o fi'n dweud, mae'n ddosbarth anodd. Wna ni bod e'n chwysu peth, yn dweud? Ni'n gweld am yna nawr yn glanhau dalcen. Yndi, na, mae'n neis gweld ei yn chwysu chydig bach pan mae wrthi'n dewis Ŵyn yn ardal ni pan mae'n prynu ag ati. Mae'n neis gweld am fama'n cael chwysu chydig bach i ddweud y gwir, ytho ti? Ond mae'n bwysig rhoi tylyngdod i bob un, rhoi cyfle yn dy fe, i bob un sydd yn y cylch, achos mae'n waith caled i gael nhw yma, yn dweud? O, dyna di o, mae'n gymaint o waith caled wedi mynd i baratoi anifiliaid yma. Newid arall! Ie, diolch just yn troi fyny heddiw hefo'r anifiliaid. Mae'n flynyddoedd o fridio i gael y teip cywir anifel i ddod i fama'n does. Oes. A'r holl dechneg sydd yn glwm ar peth hefyd, y fe, trimio, yr golchi, y bwyda. Ie, na, mae werth i weld yr sgiliau mae pobl yn pigo i fyny ac yn gallu gwneud y trimio yma chwarae teg. Maen nhw wedi gwneud job wych arni'n tydyn. A mae'n gallu gwneud gymaint o waniaeth i oen yn dweud, cael ei drimio. Chi'n gallu newid oen yn gyfan gwbl bron. O, mae ffordd mae'n sefyll wedyn, mae o werth i weld yn dydi. Mae just, wedi orffen yn dydi. Fatha mynd i'r hairdressers a dod allan di cael steil newydd. Wel, ar hyn o bryd, mae da ni Martha Duggan o Bywys yn y safle cynta. Erin a Martin Stevens, hafan bach Garth Bryniau yn yr ail safle. Sgwni os mae wedi gwneud i benderfyniad nawr. Na, mae'n ragor o newid. A nawr mae dyn ni Jill Evans yn dod lan i'r ail safle, fe? Ie, o Croftiau. Eto o Bywys. Wel, am ddrama fe cyntaf y bore, ydy fe? Nawr te, mae'r Ebanau yn nwylo'r stiward a mae'n camu ati nhw. Ydy, na, mae di wneud i benderfyniad, dwi'n meddwl. Wel, diolch o galon i ti, Geraint, a mae'n tawys i trwy dosbarth yr Ŵyn Maesyfed. A ni'n gweld, mae Martha Duggan, Icon Fam, Powys sydd yn ennill fan hyn y safle cynta. Well, congratulations! Thanks.
Wow. There was a lot of changes there last minute, wasn't there? Yes. How were the nerves? Okay, when we were down there I didn't have much hope, but yeah, we were all changed around a lot, so yeah. You had a bit of a nice surprise. Yes, it was. How Very did nice. that feel? Yeah, good, really good actually, yeah. We've had a bit of problems with trying to lead the one, so this year it's a little bit like we don't really want to be changed around. Because You didn't want to move long, no. far. But no, it was good, yeah. Well, really congratulations good. to Thank you. very much. First red card of the show. Yes. Fantastic. Thank you. Well done. Thank you.